Ènìyàn lènìyàn yóò máa jẹ́. Ọ̀rẹ́ mi má rò pé mò ń bínú sí ọ. Èmi ò bínú sí ọ, mo sì fẹ́ bẹ̀ ọ́ kó o má ṣe bínú sí mi. Nítorí tí mo bá ṣe ohun tí ò tẹ́ ọ lọ́rùn, mo fẹ́ jẹ́ kó o máa rántí wípé ènìyàn ni mí. Bó ṣe ń ṣe ọ́, bẹ́ẹ̀ ló ń ṣe mí. Tí mo bá sì ń ṣe ohun kan tí o kò fẹ́ràn, má ṣe bínú, ènìyàn ni mí. Torí ẹnikẹ́ni ò lè já mi kulẹ̀. Nítorí mo mọ̀ pé ènìyàn ni ọ́. Irú ènìyàn ní ìṣèlérí tí wọn kì í mú ṣẹ. Ọ̀rẹ́ mi, kí ló wá dé tó wá ń bínú sí bàbá rẹ? Nítorí tó lóun ó dirú òun ó digba fún ọ tí ò padà lè ṣe é mọ́. Ènìyàn ní ìyá rẹ wọn, ènìyàn ní ò bá foríjì wọ́n. Nítorí ènìyàn ni ènìyàn ó máa jẹ́. Ẹnjú Olódùmarè ló rán gbogbo yín létí wípé ènìyàn ni ọ́, o kò lè dàbí Ọlọ́run. Ọlọ́run nìkan la ṣe lè máyẹ̀.